Оригинал мебель компаниясы тақдим етеді. Ассаламу алейкум. Мен Оригинал мебель рахбарымын. 10 жылдан бері фаулиет көрсетеміз. 50 тадан ашу қадымымыз бар. Бізі яқындагіні HR-лі дәрсіні бітірдік. Өзім ва HR-ым тайырланватқан HR-ымы өргеттім. Бір ой давамында өргенді. Мен білемен деп жүрдім. Онаға білмес екен мен. Анча нәрсе білім алды ва HR-ымы өзімізді тайырлап o'zimizni xodimlarni ishga olish hammasini joylashtirdik. Sizlarga ham tavsiya qilamiz. Rahmat, sog' bo'linglar.